يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца наькъаш хьадувцаш, вай студе хьоашалгӀа вена МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да хьога, Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программага хьоадаьдар Ӏа, нийсагӀа аьлча, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, цун истий цӀераш йоахаш белгалбе волавеннав хьо. Ха кхоачашъенна дисадар вай. ХӀанз дӀахо хьабелгалбе вайна, Мажид. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, истий бувцаш дар-кх вай. Хадижа бинту Хувайлид яр, Даьла раьза хилва, эггара керттера, эггара йоккхагӀа яр. Цул тӀехьагӀа Сауда бинту ЗамӀа хьоахайир вай. Ӏаиша бинт Аби Бакрин Сиддикъ хьоахайир вай, Даьла раьза хилва. ТӀаккха Хьафсат бинту Ӏумар хьоахайир вай, Даьла раьза хилва цунна. Умму Салама хьоахайир вай. Зайнаб бинту Хузайма е Зайнаб бинту Жахьш хьоахайир вай. ТӀаккха Джувайрия бинтул Хьарис ювцаш моттиг сайцадар-кх вай. Джувайрия бинтул Хьарис Банул Мусталикъ тайпан воккха аьла волаш хиннав цун да, цун йоӀ хиннай из. Царца цхьана цхьа гӀазот нийсденна Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цун тайпан дукха нах есарал карабоалабаь хиннаб. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ший къахетаме хилара, ший нахаца цхьана дика хилара, уж есарал нах лелабар яхаш дола хӀама дукха дезаш хиннавац. ХӀаьта Дала наха енна йолаш йола бокъо хьаяккха бокъо ма бий цунна, уж есарал карабаьхка болаш бола нах ший эскара юкъе, ший асхьабашта юкъе дӀабийкъа хиннаб цо. ТӀаккха Банул Мусталикъ тайпа чӀоагӀа эздий тайпа хиннад, Ӏарбий тайпашта юкъе эздий тайпа хиннад из. ТӀаккха цар нах есарал кара лелабар, цар нах чуоттабаь лелабар чӀоагӀа хала хургдолаш хиннад, тӀехьагӀа цу хӀаман тӀагӀолла из хӀама балийна Дала кхерам болаш хиннад. ТӀаккха из Джувайрия Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, тӀаера из, йоах: «ХӀай Даьла Элча, иштта эздий волча даь йоӀ яр со, иштта хьанехкан кара яхай со, цо хӀанехк даь рузкъа дӀаделча, хьалхаютаргья аьннадар со, гӀо-новкъостал йиш еннаяр со», аьнна, аьлча, цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цул дикадар аргда-кх аз хьога, нагахьа санна хьо сога маьре хьайоагӀе, аз маьре хьайоалаю хьо, аьннад цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Аз хьаийца маьре хьайоалаю хьо. ТӀаккха Джувайрията из боккха кхы ма хиннабий. Джувайрия раьза хинна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, из маьре хьайоалаяьй. Маьре хьайоалаяра бахьан хӀанз гуш доал вай. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, уццай ма хилларий Банул Мусталикъ тайпа. Цар тайпан болаш бола нах есарал лелабе аьнна, чуоттабаь лелабе аьнна, тоам бац вайна аьнна, масса болаш бола асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, цу Джувайрия тайпан мел болаш бола нах хьалхабитар, лай хиларх мукъабитар цар. ДӀамукъабаьлча дӀабахийтар цар. Иззал доккха беркат даьннад цу Джувайриятагара. Цудухьа Ӏайшата, Даьла раьза хилва, Ӏарбий кхалнаха юкъе цхьа кхалсаг йовзац цунна ший къаман тӀа, ший тайпан тӀа цу Джувайриятал беркат йолаш. ХӀана аьлча, из бахьан оттадаь Дала 100 цӀен дезал хьалхабитар аьнна, цо из бахьан оттадаь. Доккха хьикмат дола хӀама да-кх из, деций? Да, да. Иштта Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Рамла йоалаяьй, Абу Суфьяна йоӀ хиннай из, Умму Хьабиба яхаш хиннай цун куня. Абу Суфьяна йоӀ йоалаяьй Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна. Из Рамла цо йоалаяьр, из Умму Хьабиба цо йоалаяьр, тӀаккха дӀа Умму Салама цо йоалаяьр, цу тайпанашца цхьана ший дола моастагӀал, цар шийца лаьца моастагӀал, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, царца моастагӀал леладеш хиннавац, цар шийга гӀортаяь йолаш йола уйла, цар шийца лаьца долаш дола моастагӀал дайде аьнна йоалаяь хиннай цо из Умму Салама, Бану Махзум тайпан. Иштта хӀанз Абу Суфьяна йоӀ, Умму Хьабиба, тӀехьа тӀайоагӀача заманга Абу Суфьяно иман ма дилларий, тӀаккха из къаьстта ший йоӀ цо дӀайийгачул тӀехьагӀа моастагӀал дай а далар цунна, йоах. Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, тхьовра дарх хинна волаш вола из Абу Суфьян кӀезига кхыча тайпара волаш, кӀезига кӀаьда волаш вар из, йоах, тӀехьагӀа. Иштта жугтий Кхалсаг йоалаяьй пайхамара, Даьла салам хилда цунна, София бинт Хьуяй ибн Ахтаб яхаш хиннав, Бану Надир тайпан аьла. Цун йоӀ йоалаяьй Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, София. Из сенна йоалаяьй Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна? Цу жугташца ший моастагӀал доацилга хайтад аьнна. Цар шийца моастагӀал хьалеладой, царца ший дегазал йоацилга, цар шийца гӀолла хьалелайой, ше царца во воацилга, ше царца моастагӀал доацилга гучадаккха аьнна, хайта аьнна йоалаяьй цо София. София, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьайоалаяьча хана бӀарган кӀийле Ӏаьржа хиннай из. ТӀаккха фу даьд хьона, хӀай София? Хьа цхьа хӀама техаш санна ма йий хьо, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа: «Я РасулаллахӀ, хьай эскар тӀакхачалехь, сай марага цхьа гӀа бӀаргадайта, цхьа гӀа дийцадар аз», аьнна, аьннад цо. Цун мар, цу Бану Надир тайпан воккха аьла волаш хиннав, сай марага сайна бӀаргадайна долаш да тамашийна гӀа дийцадар аз. Иштта сигалара бутт Ӏо а бежа, из бутт сай кара Ӏочубожаш бӀаргабайра сона, аьнна, аьлар аз цу сай марага. Цига тӀоара техар цо сона. Ӏарбий паччахьага безам баха я хьо, Ӏарбий паччахьага маьре яха безам болаш я хьо, аьнна, Ӏа со йоалаергйолаш хилара маӀан цу гӀанах, из маӀан ара а даьккха, цу тӀа эгӀазваха, цо хӀама теха, иштта, Ӏаьржа еннай сай бӀарга кӀийле, аьнна, аьлар йоах цу Софията. ТӀаккха, эггара тӀехьа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Маймуна бинтул Хьарис йоалаяьй цо. Иштта Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, лай баь цо лелабеш, истий санна, лай баь лелабеш хиннаб цар, ши лай хиннай Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, цо сесаг санна лелаеш. Царех цхьанне Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, ИбрахӀим яха воӀ а ваьв, Даьла раьза хилва цунна, Мариятул Къибтийя, Райхьана. ТӀаккха уж хӀанз вай хьоахабаь болаш бола истий а хиннаб Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, мах баь царца ваьгӀав из, е ши лай а хиннай цун. Царех ши сесаг вай ма аллара, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дийна волаш дӀакхалхаб, дӀахо бараш Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дӀаваьнначул тӀехьагӀа баьхаб уж. Хьажал, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, цхьаькха доккха дика даьд-кх Дала Даьла Элчанна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла Элчан исташ хилара, цун фусам-ноаной хилара цаӀ а кераста хиннаяц, цаӀ а цунна къайла тийшаболх баьяц, цаӀ а цунца моастагӀал леладаьяц. Иштта Даьла Элчан дезалаш а, Даьла раьза хилва царна, царех цаӀ а иман ца долаш кхелхавац. А хьалха баха болаш бола пайхамараш, Ӏалайхимуссалам, цар цӀен-нах, цар истий царна духьал болаш, къайла тийшаболхаш деш. Нухь пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ЛутӀ пайхамара истий царна тийшаболх беш, къайла цар моастагӀашца царна дег ма хиннабий. Иштта Нухь пайхамара, Даьла салам хилда цунна, воӀ иман ца долаш кхелха ма кхелхавий КанӀан. А Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, мел хинна болаш бола истий иман дилла хиннаб, иман дилла хиларал совгӀа, Даьлах кхераш, иман чӀоагӀа долаш хиннаб Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, истий а, цун дезал а, Веза хинна вола Даьла раьза хилва царна, Дала вайгара дика бекхам кхоачаш болба царна. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дин кхайкаде волавеннача хана хьай къамаьлага хьоаяьяр Ӏа из моттиг, хоза дувцар даьдар из. Цхьабакъда, цу ТӀоифа метте из вахача хана, нийсагӀа аьлча, ший Маккара чухьа цар, цу наха, къурайш тайпан, иман ца диллар бахьан долаш, кхыча арахьара мехкарча наха иман диллар сатувсалуш, цу наькъа тӀа ваха ма вахаварий из. ТӀаккха юха из цар эккхаве, юха цӀавеначул тӀехьагӀа, къурайш тайпан иман дилларе, дӀахо мишта бар цо из болх? Даьла Элча, Ӏалайхи афдалу салату вассалам, къурайш тайпано иман дилларгдоацалга, иман дилларгдар белгалваьнна, иман дилларгдоацараш белгалбаьнначул тӀехьагӀа, кхы дӀахо царца, даӀват дарах хӀама хургдоацалга хайча, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Маккан арахьа болаш бола нах Даьла дина тӀабехаш, из даӀват дӀаарадаккха аьнна лаьрхӀар цо. Къаьстта цу ТӀоифера из цӀавийрзача хана, ТӀоифе доккха халахетар хиннад, из цӀавоагӀача хана Дала Джабраил малайк доссадаь, Даьла салам хилда цунна, лоамашта тӀадилла долаш дола малайк дайта, Дала цунга, хьона нагахьа санна лой, из къам хӀалакдергда йоах Дала, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Везан Даьла, ма де са къам хӀалак. Везан Даьла, гешт де царна, цар иман ца дулле, иман дилларгдола тӀехье царех хьаялар сатувс аз, аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, уж бийхача хана, цул тӀехьагӀа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, даӀватан никъ кӀезига хувцабалар йоах. ДаӀватан яхар, из хьехам бар никъ да-кх из? Даьла дин цу адама тӀадехар болх кӀезига хувцабалар йоах. ХӀанз Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, даӀват дӀатӀаэцара а, иман диллара а, цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, оагӀув хьаллацара а, арахьара нах тохабеннаб хӀанз. Цигара ТӀоифе из цӀавийрзачул тӀехьагӀа, кхы а Дала цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дог хьесташ, из цу ший хӀаман тӀехьа чӀоагӀвеш, цхьаькха а Дала доккха дика даьд цунна, йоккха муӀжиза еннай цунна Дала. Цхьанне пайхамара ца енна йола муӀжиза еннай цунна Дала, муӀжиза яхар, адамий хьавӀашагӀтехаргдоацаш дола хӀама да из. Дала, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Маккара ваьккха Байтул-Макъдисе вига цхьан бийсан. Цигара сигала а ваьккха Дала 50 ламаз парз даь, цул тӀехьагӀа пхи ламаз уж ӀотӀадоаладаь, пхи парз ламаз парз даь Дала юха лаьттан букъа тӀа воссаваьв. Из Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, йоккха дег ондал хиннай из. ХӀана аьлча, чӀоагӀа дог деха цу ТӀоифера цӀавоагӀача хана, хӀама хургдий хьо укханна аьнна цунна хеттал дог иккха из цӀавоагӀача хана, Дала из малейкаш доссадаь, цул тӀехьагӀа сигала а ваьккха, мел ма ле хьо яхар санна хӀама да из. Хьай хӀаман тӀа чӀоагӀа ле хьо яхар да из. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Ӏарбий кхыдолаш дола тайпаш дин тӀадеха доладаьд. ТӀаккха, къаьстта Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьажол де аьнна нах тӀабаьхкачул тӀехьагӀа тайпаш тӀаухаш, Ӏарбий доккхий тайпаш тӀаухаш, болх дӀаболабаьб цо, дӀатӀаэцаш хиннавац Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Е Даьла Элчан даӀват дӀатӀаэцаш хиннадац. Цхьаболчар чӀоагӀа, халахетар де юхаверзаш хиннав, масала, Бану Хьанифа яхаш дола тайпа. Цар чӀоагӀа, во къамаьл де юхаверзав Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Бану Ӏамир яхаш долаш дола тайпа, ну, нагахьа санна оаха хьо хьатӀаэце, Дала тхога вола хьо котта а воаккхе, хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа доал Ӏа тхога лургдале, доал Ӏа тхога дутаргдале, хьатӀаэцаргва оаха хьо, аьнна. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, е доал, е са а дац, е шун а дац, доал Даьла да, Дала шийна лайначунна кара лургда доал, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, хӀаьта хьо бахьан долаш, оаха тхоай синош, тхоай дегӀамаш Ӏа а дехкар, цул тӀехьагӀа доал кхычар кара кхоачаргда, безац тхона хьа бола, аьнна, аьннад цо. Цул тӀехьагӀа дехкийна баьннаб уж, бакъдар аьлча. ТӀаккха эггара тӀехьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинатера венача 12 сага тӀавахар из. Ясриб яхаш моттиг хиннай. Цу Ясрибера, цу Маккера цхьа 500 километр боарам гаьна уллаш хиннай из Ясриб. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой бахаш йола моттиг я-кх из, вай йийцаяр из дукха. Цига вахаш Авси Хазраджи шин вешийх хьаяьнна тӀехье хиннай. Из Ӏарбий ши тайпа цу Авси Хазраджи, шин вешийх хьадаьнна долаш да. Уж ши тайпа жугташ, цӀераш дехкаш, Бану Надир, Бану Къурайза, Бану Къайнукъаъ яхаш тайпаш хиннаб цу Мадинате дахаш. Цар цӀераш дехкаш, тхьовра денз царна хьакхаьна ца боалийташ, даиман вӀаший летабеш, даиман вовший кхохкабеш, вовший довнаш дайташ, вовший тӀемаш дайташ, чӀоагӀа дукха цӀий мохк хиннад царна юкъе цу жугташа. Эггара тӀехьа, БуӀаси хинна тӀом яхаш, чӀоагӀа къиза тӀом эттаб царна юкъе, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀавахалехьа пхи шу хьалха хиннад из. ТӀаккха цу БуӀаси чӀоагӀа боккхий цар кертера болаш бола аьлий боабаь хиннаб. Боккхий аьлий боабаь, Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салул яхаш Хазраж тайпан аьла хиннав висар. Абу Ӏамир ар-РахӀиб яхаш хиннав Авс тайпан висар. Уж шиъ керте оттаве аьнна, цар, уйла а яь, иштта цу замангахь нийсденнад, уж 12 саг цу Макка ва аьнна, цу Маккара вар. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, тӀа а ваха, мичахьара да шо аьнна аьлча, Ясрибера да тхо. Авси Хазраджи шин веший тӀехье я тхо. Цига Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шо Даьла дин тӀадеха воалл со, Дала со адамашка вайта пайхамар ва аьнна, пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, цу сахьте Даьла Элчан къамаьл дегах кхийттар йоах царна. ХӀана аьлча, дӀахо болаш бола Ӏарбий санна а боацаш, Мадинате бахаш бола Ӏарбий кӀезига сакхувш хиннаб, тӀехьарча заманга пайхамар ва везаш хилар а, хӀана аьлча, цу жугташца цхьана бахаш ма бий уж. ТӀаккха цу жугташа даиман хьедеш хиннад, тӀехьарча заманга цхьа пайхамар воагӀаргва яхаш. ТӀаккха из пайхамар шоайгара хургва аьнна хеташ хиннаб жугтий. Акхарга оалаш хиннад укх Ӏарбашка. Е къаьстта Ӏарбаштеи жугташтеи юкъе тӀом ма хиннай, е Ӏарбий котбаьлча, жугтий тӀемага чӀоагӀа эсала нах ма хиннабий. Жугтий берригаш болх а цар еррига чӀоагӀа тийша болх ма бий, Ӏарбий чӀоагӀа денал долаш, тӀемага чӀоагӀа ка йоалаш нах хиннаб. ТӀаккха е Ӏарбий котбаьнначул тӀехьагӀа оалаш хиннад цар акхарга: хӀама дергдац, тӀехьарча заманга вайта везаш цхьа пайхамар ва. Цу пайхамара тӀехьабаьрзача наха, цу пайхамара тӀехьабаьрзача наха, шоашта духьал болча наха, шоай дина духьал баьннача наха тур хьокхаргда аьнна дийшад оаха тха жайнашка, иштта доагӀа. Цу пайхамарца оаха иман дулларгда ма дий, шек хиннабац уж из пайхамар шоайгара хургволаш хиларе, шоайца царна иман дулларгдолаш хиларе. ТӀаккха шо тхона духьал довргда ма дий, хӀана аьлча шо жӀаргашта Ӏибадат деш нах ма дий, оаха шоашта фу ду хьажалаш, аьле оалаш хиннад цар. Везан Даьла, оалаш хиннад тӀаккха, из Ӏа тӀехьара вайтаргва яхаш вола пайхамар сиха хьавайталахь тхона из. ТӀаккха из деррига къамаьл дӀахозаш ма бий ераш, е Авси Хазраджи тайпан Ӏарбий. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Дала иштта вайта пайхамар ва со аьнна аьлча, шоайла аьлар цар йоах. Жугташка жугташа даиман вайга вийца пайхамар ва шоана ер, Живари иман дилла деза вай укхунца, жугтал хьалха укхунца иман диллара хьалхадовла деза вай, аьнна, цу 12 саго иман диллар. سبحان الله. Цу 12 саго иман дилла Даьла Элчанга аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар цар. Авси Хазраджи яхаш долаш дола тхо Ӏарбий ши тайпа. ТӀемано чӀоагӀа овтта а даь, тӀемано чӀоагӀа хӀалак а даь, чӀоагӀа хӀанзалца тхона юкъе лаьтта долаш дола моастагӀал кӀорда а даь, чӀоагӀа декъаденна да тхо, хӀай Даьла Элча. Цхьан саго тхо гулдича, цхьан саго тхо гулдича, чӀоагӀа барт а болаш, чӀоагӀа а долаш, чӀоагӀа чӀоагӀале йолаш, Ӏоховшаргдолаш нах дар тхо. Нагахьа санна Дала хьо бахьан а оттадаь, из Авси Хазрадж яхаш дола ши тайпа цхьан барта тӀа, цхьан цхьоагӀон тӀа гул а даь, Дала хьона дӀатӀехьадоаккхе, оаха Даьлах дув буъ, хьол чӀоагӀагӀа вонах хургма вац хьона укх Ӏарбашта юкъе, аьнна, аьлар цар. Юха шера Дала мукъалахь, цӀадахачул тӀехьагӀа дин кхайка а даь, хӀанз цӀадахачул тӀехьагӀа дин кхайка а даь, юха шера тхоашта царна тхоай дина тӀехьабаха аьнна вӀаштӀехьабаь болаш бола нах болабеш юха тӀадоагӀаргда тхо, аьнна, уж цу шера цӀабахар, Даьла Элчанна царна иман а дилла, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха шоллагӀа шера 75 саг тӀавера йоах Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, иман а дилла. 75 саг. Царех 73 маӀа саг хиннав, шиъ кхалсаг хиннай. Даьла Элчанна царна. Макка хьабаьхкаб уж, баьхкаб? Макка хьабаьхкаб уж, хьажол де аьнна юха шера баьхкаб уж. Хьа а баьхка, Даьла Элчанна царна иман диллад цар. Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم, хьо Мадинате хьавеча бакъахьа хетар тхона, аьннад цар, хьо Мадинате хьавоагӀе нагахьа санна, оаха Даьлах дув буъ хьона, тхоай истий, тхоай дезали лорабеча тайпара хьо лоравергма ва оаха, тхона чу са а долаш, хьона зе а дайтаргма дац оаха, аьнна, дувнаш диад цар. ХӀай Даьла Элча, из оаха кхоачашдой, тхона фу лургда, Дала тхона фу кийчдаьд дувцал хьа, аьнна аьлча, шоана ялсмале хургья, аьнна, пайхамара аьлча, Даьла салам хилда цунна, хьадала хьай кулг, хӀай Даьла Элча. Цу тӀа мах бу-кх оаха хьона, аьнна, Даьла Элчанна царна, صلى الله عليه وسلم, мах баьб цар. الحمد لله. Даьла Элчанна царна шоай баь болаш бола из мах кхоачаш чакхбаьккхаб цар. Цудухьа Даьла Элчано тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, ше дӀаволлача хана тӀехьара васкет дир йоах, ансарашца царна дика хилалаш, ансарий дезалашца царна дика хилалаш, ансараш шоаш денна долаш дола дош е, шоаш биа болаш бола дув е кхоачашбаьб шоана, кхоачашде дезаш да цар, Веза хинна волча Дала шийна дӀатӀалаьцар да шоана. Дала цунна духьал ялсмале лургья аьннадарий царна, из ялсмале Дала царна дӀаеллар мара ца дусаш, дӀахо мел долаш дола хӀама кхоачашдаь баьннаб шоана уж, аьннад цо. Ансараш яхараш, ансараш, Даьла Элчан, Даьла салам, гӀончий аьнна маӀан да цун. Даьла дина гӀончий аьнна. ТӀехьагӀа цу Авси, цу Хазраджи тайпан, цу Мадинате иман дилла болча бусалба наьха ансараш аьнна цӀи дӀаяхай царех, أنصار الله، أنصار دين الله، أنصار رسول الله, Даьла дина новкъостий, Даьла Элчан новкъостий, Даьла новкъостий аьнна цӀераш дӀаяхай цар. Дала иштта Къуръан чу, иштта хьоахабаьб уж. ТӀаккха 75 саго иман а дилла, Даьла Элчанна царна, Даьла салам хилда цунна, цу тайпара мах а баь, уж нах цӀабахаб. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, МусӀаб ибн Ӏумайр ал-Ӏабдари яхаш зӀамсаг хиннав, чӀоагӀа Даьлах кхераш долаш, тхьовра денз царна иман диллачарех. Из ваха а вахийта, цунга Къуръан хьехийташ, цунга дин а хьехийташ, дуккха цар цу Авси Хазраджи тайпан аьлий, Даьла дина тӀа а бехаш, цу МусӀаб ибн Ӏумайр ал-Ӏабдаричунга гӀолла дуккхачар иман диллад цар. Эггара тӀехьа Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, Мадинате шортта тӀехьабарзаш асхьабаш хиннаб, моллагӀча хана чухь укх Маккара дӀаваха везаш хуле, дӀаваха, тӀаэца аьнна моттиг хиннай, Дала иштта хьакийчъяьй цун моттиг. Цу тайпара цу Мадинате кӀийле кийчъяьчул тӀехьагӀа, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка аьлар цо йоах, хӀана аьлча тӀехьара сакхувш хиннаб уж, из Макка цу Къурайш тайпан йита-йита, цигара шоаш арабовла безам болаш хилар а, дӀахо кхы шоаш цига бахалургбоацилга, хӀана аьлча денгара ди массаза дола, къаьстта из Абу ТӀалиб кхелхачул тӀехьагӀа денгара ди массаза дола цар моастагӀал а, укх бусалба наха тӀехьа цар майра бовлар а совдоалаш хиннад, бусалба наха цар деш долаш дола зенаш совдоалаш хиннад. ТӀаккха дӀа 6-гӀа шера, из дин кхайкаде Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, волавеннача 6-гӀа шера сов чӀоагӀа цар зенаш деш, сов чӀоагӀа цар Ӏазапаш телаш, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дӀа Хьабашате дӀагӀо аьнна аьнна хиннад царга. Хьабашат яхаш, Эфиопи яхаш цхьа моттиг я, фордал дехьа болаш безаш хиннаб уж, цига нийсхо еш цхьа паччахь ва шоана, цо зе дайтаргдац шоана аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дӀабахийта хиннаб уж. ТӀаккха цул тӀехьагӀа цу Хьабашате бусалба наха хӀижрат дар шозза хиннад. Эггара хьалха 15 саго даьд из хӀижрат, цул тӀехьагӀа 101 саго даьд из хӀижрат. А хӀанз Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, уж дӀабахараш 100 сагага дӀакхаччалца боарам мара мичаб, хӀанз иман диллараш дукха ма бий, Ӏокъала иман диллараш ма бий. Цудухьа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шоай хӀижрат де дезалга, цу Маккара шоай дӀабаха безалга са а кхувш, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цигахьа уйла корчайир цо, йоах, цигахьа дӀабаха. Эггара тӀехьа Дала гӀа бӀарга а дайта, пайхамаро аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала оаш хӀижрат де дезаш йола моттиг белгалъяьккхай сона, дуккха хурмай гаьнаш йолаш, Хьаррата юкъе йолаш моттиг я из, аьнна, аьлар. Хьаррат яхар, дӀа Ӏаьржа къартӀой дохкаш долча лаьттах оал из. ТӀаккха Мадинатан малхбоала оагӀорахьа, малхбуза оагӀорахьа доазув деш, из ши хьарра хиннай, цу шин хьаррата юкъе уллаш, хурмай гаьнаш, дукха хурмай гаьнаш йолаш йола шахьар я из, аьнна, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, аьнначул тӀехьагӀа асхьабаш, Даьла раьза хилва, кӀезиг-кӀезига ухаш, Мадинате хӀижрат де аьнна ах болабелар йоах. Эггара хьалха Мадинате хӀижрат даьр, ший дезалца цига эггара хьалха хӀижрат даьр Абу Салама хиннав, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-йиша воӀ. Ший фусам-нана Умму Саламатацеи, ший дезалхочунцеи хӀижрат де араваьннав из. Из хӀижрат деш вода аьнна аьнначул тӀехьагӀа цу Умму Саламата цӀен нах, Бану Махзум тайпа, бусалба дина чӀоагӀа духьал бараш ба уж, тӀа а баьхка цар, хьо-м хӀижрат де дӀагӀо, хьай безам бале цига денз оаха тхай кхалсаг ювцаргьяц хьога, аьнна, Умму Салама юхаяьккхар цар йоах. ТӀаккха цу Абу Саламата цӀен нах эгӀазбаха тӀа а баьхка, хӀаьта оаш тха сагагара саг дӀаяьккха яле, хӀаьта дезалхо-м оаха вутаргвац, аьнна, цу Абу Саламата цӀен наха воӀ хьаваьккхар цунгара йоах. Цхьаннера сесаг дӀаяьккха, цхьаннера воӀ дӀа а ваьккха, ше цхьаь Даьла наькъа тӀа хӀижрат деш цу Мадинате дӀавахар из йоах. Шера 6 шу хиннай из Умму Салама. МарагӀеи дезалхочои къоастадаь хиннай цар. Из кӀаьнк къувсаш, даьшеи ноанахошеи из кӀаьнк къувсаш, цу берий, марха доаллача берий пхьарс чура баьккха хиннаб цар. Шера 6 а 6 шу, цӀагӀара араяле, дӀа АбтӀахь яхача метташка хьаяй, Ӏуйрийна Ӏохай, сарралца 6 а 6 шу ягӀаш хиннай из Умму Салама. Эггара тӀехьа шу даьнначул тӀехьагӀа, ай, къа деций цу кхалсага, дӀа мукъа ялийта из, дӀаяхийта из, ший мар волча дӀаяхийта из, ший дезалхочох ший мар къоастам яй оаш, аьнначул тӀехьагӀа, яле никъ маьрша ба хьона, хьай мар волча дӀагӀо мегаргья хьо, аьнна, дӀагӀо мегаргья хьона, аьнна, даь цӀено ший мукъа яьнначул тӀехьагӀа дӀа а яха, ший маьрцӀашка ший воӀ хьаийца а ийца, тӀаккха ший зӀамига кӀаьнкаца ше цхьаь араяьнна из Умму Салама, Даьла раьза хилва, дӀайолаенначул тӀехьагӀа. Цига тӀакхаьчав цунна из Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари. Иман дилланза саг хиннав из. Хьажал, иман дилла боаццашехьа, уж Ӏарбий мел эздий хиннаб, мел эздий оамал йохкаш хиннай царна. Умму Салама, мича йодаш я хьо, цхьаь араяьнна йодаш ма йий хьо, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Мадинате сай мар волча дӀайодаш я со, аьнна, аьлар цо. ХӀаьта гаьнарча наькъа цхьаь араяьнна, цхьаь яха унзара да хьона, аз дӀаюгаргья хьо, аьнна, инкал хьатӀайоалаяь, из Умму Салама ший бераца хьатӀахоаяь, из дӀаюгаш, кӀаьденначул тӀехьагӀа из тӀера Ӏо а яьлча, цунга салоӀаташ, цул тӀехьагӀа юха инкал тӀайоалае, из тӀахоае, юхьлаьца из инкал дӀаюгаш, Мадинате дӀайигар цо. Мадинате дӀа а йига, цун мар Умму Салама сацача метташка дӀатӀайига, хьажал, хӀай Умму Салама, дӀа метташка ва хьона хьа мар. Маьрша Ӏалда шо, аьнна, цигара юхавийрзар из йоах. 500 километр никъ ба. 500 километр никъ ба, массайтта дийнахьа ма баьбий цо из никъ. Из хало еза, из эздий гӀулакх чакхдаьккха, цигара юхавийрзав из Ӏусман ибн ТӀалхьа. ТӀаккха Умму Саламата оалаш хиннад, Даьла раьза хилва, тӀехьа иман диллад цо Ӏусман ибн ТӀалхьата. Цо, Халид ибн ал-Валида, Ӏамр ибн ал-Ӏаса цхьана иман диллад цар тӀехьагӀа. Умму Саламата оалаш хиннад, Даьла раьза хилва, аз Даьлах дув буъ, Даьла наькъа тӀа, Даьла дин бахьан долаш, Абу Саламата дезалга кхаьча бала кхаьча кхы цхьаккха дезал ма хиланзар, кхы цхьаккха цӀен ахлой ма хиланзар, Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдарийчул эздий волаш зӀамсаг ма вайнавац сона, аьле оалаш хиннад цо. Иштта эздий гӀулакхаш, эздий оамалаш яхкай цар. Ма ша АллахӀ. Даьла ший раьза хилва хьона, Ӏабдул-Мажид. Дала мукъалахь, иштта хоза чам болаш, хоза ладувгӀаш, уйла, нигат долаш, ладувгӀа хоза хеташ, белхаш дӀакхахьарца хоза къамаьл хьа а ду Ӏа, Дала ший маьлехь долда хьа. Дала мукъалахь, иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дӀахо баь болаш бола наькъаш, цо даь хинна долаш дола белхаш хьабелгалдолаш, укх передача дутаргда вай ер. Укх тахан хьавара, укх хӀаман тӀа дакъа лацара АллахӀ ший раьза хилва хьона, Дала хьавода тхона эшам волва хьо. Хьамсара телехьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала вӀаший дезар, вӀаший дашар Дала дӀа ма доаккхалда вайна, Дала имана совдоахалда вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب